Pişka nozdehem. Delalet û teqrîra Remmalî ye ji bo pîra muwafiq mafî zemîr û muxalif teqrîr. Ew warisê ilmê daniyalî gava fikirî di şiklê falî fîlhal di rehimê ummehatan bê wez û tewelluda benatan lihyan û neqî bi yek ve dîtin, tacdîn û sitî bi yek ve dîtin. Şiklê terehê digel xemê dî, bê perde wî zîn digel memê dî. Ev rengehe gote qasida pîr, meqsûd bi mekr û kizb û tezwîr. Ma qet dibitin ji bo te hasil bê rastrevî mehal e menzil. Te digo ku kurê di min didînin, nabêjî ye min sitî û zîn in. Roja weku çûne geşt û seyran, wan dî ne li rê du dîde ceyran. Ye'nî di kurê di ser û qamet, rabûye li wan kuran qiyamet. Ew bûne ji eşqê wan di bêhoş, ev bûne di husnê wan di medhoş. Ev şîfiteyê belayê eşq in, ew teşneyê Kerbelayê eşq in, ev xateme ê di wan kuran in, wan jî du nigîn di destê wan in. Çawa û xemilîne ev kuranî, ew jî geriyane cil kiçanî. Pîrê vehegote şêxê Remmal, min şubhe nema di keşfê ehwal. Lakin tu bibêje ew çi esl in, qenc keşf bike ku ew çi nesl in. Begzade ne ew ela meqam in, cundî neseb in we ya ewam in. Şêx go ku di dînê eşqbazî bey'ek heye ew dibên terazî, bê şertê kefaetê rewa ye, şertê muteaqidan reza ye. Xasma ku kurê divan bijarî, durdane ye yek û yek mirarî, begzade ye yek ji neslê mîran, yek jî bi neseb kurê debîran. Wê sahireyê ji bo nîşane dîsan xeberek kire behane. Go aşiq û mubtela û dînan, meftûnê ji bo sitî û zînan. Ew nabine qabilê hisaban, naguncine defter û kitaban. Şeyx im, tu dizanî ev cizîr e, têk da ku berav û gurd û mîr e. Îhsan bike perdeyê hilîne, ew her du melek bibêje kî ne. Ehda miwebit tenê bibînim, 40 zêrî biçim ji bo te bînim. Şêx got tu here bibîn wişaqan, teftîş bike cih û wisaqan. Binmê xwe bi sûretê tebîban, bê perde dibînî wan hebîban. Gava ku te dîtin ew melekwar, kifş e ji qumaşê re xerîdar. Xasma ku di destê wan nigîn in, menqûş li wan sitî û zîn in. Rabû ve ecûze şubhî Luqman, ser ta bi qedem devav û derman, qarûre û hoqe nişter û kîs, hilgirtin ewa xebîse telbîs. Danî pexela xwe çend kitêbek, dunma bi hekîmeyê ecêbek. Hazir xwe gihande pêşekaran, fîlhal bûye nedîmê yaran. Wan got tu ji kû ve têyî çi pîrî, xalib tu ji ilmekî xebîr î. Got gerçi ku zahirî hekîm im, zêde bi du illetan elîm im. Zail dikim ez qewî du janan, derdê bedenan û derdê canan. Wan got tu ji bo me ra xeber de, derdê ku li canibit çi derd e? Wê gotê meger ku hûn nebînin, wî derdî elametê di nehînin. Ew derdekî zêde bê mecal e, sihet ji wî derdî ra mehal e. Dûr bit ji we ey gelî rualan, ew berq e di sûretê şepalan. Gava vedidet wekî birûsk e, bê şu'le û pêt û bê çirûsk e. Bê cerhe û qerhe û birîn e, navê li wi der di her evîn e. Emma we disojitin henavan, xûna dilitê ji her du çavan. Wan gotine wê ku xeyr meqdem, halen nexweş in ji me du hemdem. Îhsan bike her duwan dewa ke, derman ke bi new'ekê tu rake. Her çî tu dibêjî em wisa keyn, her çî tu dixwazî em eda keyn. Pîrê xwe gehande nik merîzan, weqtê fikirî di wan ezîzan. Wê gote bi hemdem û delîlan, tenha me bihêlin û elîlan. Da ez bikirim vi derdi teşxîs, paşê bikim ez dewayê telxîs. Hevrê hemi çûne der ji ba wan, pîr ma bi tenê digel du lawan.